coordinateur général du mouvement Ensemble pour la Guinée. Mes compatriotes guinéens, je suis venu de vous informer comme le groupe prédateur, les grands menteurs et les grands voleurs de Alpha Condé, avec ses clans mafias, ils ont annulé des manifestations. Et demain, le 19 6e mois 2020, à Paris, et c'est pour vous faire à la connaissance, c'est pour vous informer que nous aussi, on vous demande d'annuler votre mobilisation à Paris, pas à Conakry. Tous les membres de FNDC, tous les militants et sympathisants de FNDC, tous les membres de collectif pour la transition, Monsieur Sorer Keita, Monsieur Ali, Monsieur Fodé Abbas Bangoura, avec tous les membres et sympathisants de Basse-Côte-Lagny International, avec tous les patriotes, tous les braves femmes, des hommes et femmes qui sont engagés, que vous avez une détermination pour barrer la route avec ce clan mafia de Alpha Condé. Donc, on vous demandait, on vous plaidoyait, on vous priait. Demain, samedi, on doit rapporter, on doit suspendre notre manifestation demain. Parce que c'est eux qui sont dit qu'ils vont aller donner l'appui et donner l'appui à Alpha Condé, manifester leur volonté qu'ils sont très contents, que tout va bien en Guinée, que Alpha Condé c'est un bon président. Maintenant, comme nous, on sait que nous sommes victimes injustement avec ce pouvoir sanguinaire Alpha Condé, et on a perdu beaucoup de notre famille, on a perdu notre bien, notre patrimoine, on a perdu notre maison, on a perdu notre valeur et notre dignité à cause de ce gouvernement, raison pour laquelle nous on dit que, parce que avec les prédateurs, les plus menteurs, le grand menteur Alpha Condé, avec le grand voleur Alpha Condé, il nous avait dit, mois de mars 2019, il a dit qu'on doit être prêt pour affrontement. Maintenant, comme si les gens et militants et sympathisants de RPG Arc-en-Ciel, ils vont dire ici qu'ils vont venir pour manifester à Paris ou bien à n'importe quel endroit d'Europe pour montrer que Alpha Condé c'est un bon président, ils vont nous trouver sur leur sommet. Ils vont nous trouver comme le soleil. Donc, mais comme nous, on sait que ils sont des clans mafias, ils sont des menteurs, ils sont des voleurs. Nous, nous sommes patriotes. Raison pour laquelle on prend les décisions pour manifester et montrer que ici, nous, on ne peut pas laisser ici, on n'est pas une personne lâche, nous sommes personnes déterminées, découragées pour barrer la route par qui que ce soit, leur conviction politique ou par qui que ce soit leur pouvoir ou bien leur influence, nous, on va le barrer la route, on va montrer que ici, nous sommes là, on ne peut pas laisser, on ne peut pas accepter des manipulations. Raison pour laquelle on a pris les décisions pour organiser des manifestations demain, le 19 6e mois 2020. Mais maintenant, je suis là pour vous plaidoyer, pour vous informer, pour vous supplier qu'on va rapporter la date ultérieurement. On va rapporter la date de manifestation. On va suspendre d'abord de demain. Demain, manifestation n'aura pas lieu jusqu'à nouvel ordre. Mais c'est pas annulé, c'est suspendu. C'est pas annulé, c'est suspendu. Donc c'est pour vous faire à la connaissance. Parce que il y a des braves femmes, il y a des braves hommes, il y a des patriotes, il y a des gens qui sont déterminés, qui sont de courage pour combattre corps et âme, pour montrer que ça ne va pas la Guinée. Donc, il y a des gens aussi qui sont déterminés pour, en disant tout possible, il faut qu'on va dégager cette menteur Alpha Condé. Mais akolo nahara, wa ma naxan fala fe o be, parce que mun bu ma be sinde, parce que n fama ne après, notre sœur, Mariama Sissoko en France. La sœur Mariama Sissoko en France, sûrement n faama ne a xa passe ma dinu marira. Donc, raison pour laquelle mu bu ma di vidéo ma quoi. N fa ne justement, n xa wo informer a fala fe mo bara manifestation date rapportée. Mais, n faama ne tina ou bien Alpha Condé xa wule, di wule fale Alpha Condé. A wule na xa n falaxi. A na Boke. Di xi firiɲa a to siga Boke. A discours na xa na baxi na. Donc, xonji, ala. Xa na fala na xa mexi xa kini kini Alpha Condé ma. Alpha Condé xa kila muno ma kini kini de Alpha Condé ma. Alpha Condé na woyen fe, n tanto a fala na xa Alpha Condé furaxe. N tanto a fala Alpha Condé mu yalanxe. E o na xa mattandi. Alpha Condé na ɲere fe sori bira, bira xa foxora, na gife a foxora. Ala ko a na xa bira, Ala ko ya xa tongo. Parce que a kono successivement bira mane. Donc, xa ya, a luxel alo diyaro di na xa na ɲere fe. Diyaro di na xa na ɲere matin kan fe. Mexi bira ma na foxora, na anga bira ma foxora ke a na xa mane a xa mexi. Ala ko a na xa bira. I bira xi Alpha Condé foxora na kine. Ala ko Alpha Condé fa na xa bira Boke. Xa na mara a bira mane sori bira xa foxora na kine. Bira toxine. Maintenant, a na xa fala. A Guinée tam-tam mara, a gimbe mara. Alpha Condé nan na gimbe ra Guinée mara de. Har lo kere la Guinée, la Guinée ke ba fara a Guinée gimbe nara quoi. Donc, a ta nan na gimbe ra quoi. Donc, mais wa ma ma xori na kan tife. Pourquoi RPC mexi xa sali Alpha Condé ra fa o ma? Xa sali réellement Alpha Condé ra fa o ma. Pourquoi o ma luma a xa malla bo? Parce que réellement, a xa fe bara ma kini kini. A xa fe bara ma kini kini, xa sali o baba nara. Xa sali o baba nara. O ma luma, o ma luma yiki, a luxi alo, daxu dandanxi, a luxi alo na mexi na xan tongo fe. A xa ni Samoriya, Ala ko ya xa dandan, kindiya Samoriya mene. A ko daxu dandan ma Samoriya ne. Donc, a luxi alo daxu dandan ire na de nexe, wa tongo fe ne, wa xa ni mene. A luxi alo a baxi keli de Samoriya ne. Ma kolon, na firi ya ma nansara. Xa sala baxi keli de Samoriya ne ba. Ou bien na siga fe Samoriya ne ba. Mu nanan comprendre quoi, wa ma nanan kolon fe. O ta RPC mexi. I ka lo RPC mo la, al te kini kini la. Al te silanna, al te hinna la. Na lu fa le tere Alpha Condé di. Na ale le fa tere, ay da soro al bara hinna la. Alpha Condé tamala i da fo ko dinni fitini. A ko i da fo ko dinni menye tama mani karanya la quoi. Alpha Condé tamala fo sordasi be bula ko. Ala ka kana be. Parce que alu ka la makende jankaru ya la, hakili jankaru ya la. Donc a fadi ma nye. A keni ye comme mome nye boni Samoriya sise ou bien mome wato Samoriya. Ibraye, nin konko Alpha Condé jankaru nine. Nin konko Alpha Condé makende. Aldi masoso. Mais Ibraye, vidéo bara yira, caméra bara yira, sordasi lu ibor la ko, Ala ko a kana be, na ye be la yamina, ka la wuli parce que a ye fanka ta la bitu, donc a te si kilo normal la bitu. Ali ye masque, macabeli men kala. Ali ye masque men kala, mascarade macabeli men kala. A bara ɲaye quoi. Ku be bara ɲaye. Alu ka kan ka hinna Ala la bitunde, parce que alu ko k'Ala, Ala la di. Ala ko ni wo te jankar la, Ala ko ni wo te koriya la, Ala ko ni wo te, Ala ye mansa men di a te mafalina. Mais Ala la, Ala men a bara ke kabako di an bulu la, a bara ke kabako di, a bara ke kondo fili di la Guinée kalu bolo. Donc fo ɲɛ kala le k'Ala, Ala men bo an kunna bitu, an ɲa su jani quoi, a ye sa, an ɲa su ta ka bila taro ka jani. Ala su. Ni Alpha Condé sara, an ɲa su jani la le quoi. A ye jani la le. Wo koni Alpha Condé su te dunna la Guinée kono de. Parce que a dina ke kata le di la Guinée kalu ma. Ne bara fo alu ye. Toujours, Alpha Condé, la Guinée ka problème men soro. Alpha Condé la soro la Guinée terrain kan. Alpha Condé la soro la Guinée jamana kan. K'a fo ko ale la Guinée ka le di. Wo le kada bila ni la Guinée kono. Hasise, wo kata le bila ni la Guinée kono. Donc, woro Alpha Condé na sara lume na su te dunna la Guinée kono de. Wo koni ye la gbe ya be ma. Ha Alpha Condé faxa loxo naxa ma, mo a fure gammane go, mo a fure gammane. A mura gata ma, mara gate mura ba ma la Guinée koy go, parce que na fala ne bo, n bara fala wo be naxa la Guinée kata naxa soto. Danke naxa mbira la Guinée foxora. Alpha Condé to bar la Guinée, a to findi la Guinée kara. A to bar la Guinée seulement. Na danke, na xata na mbira Alpha, la Guinée foxora. Donc Alpha Condé xa mara gete. Alpha Condé faxa loxo naxa ma, mo a gammane quoi. Alpha Condé fure gammane. Mo a gammane. A gammane de essence nan sama mo xa ga. Ala ko, nde xa ba xatara la Guinée kuy. Ala ko nde xa ba la Guinée xatara. Parce que a tan nan findi la Guinée xatara quoi. Donc, fo birin xa na tan kolo. Jama la Guinée. Ko yo mi andi nawo. Manifestation. Alpha Condé e jamaa maɓɓe ɓe firti fii e waɗugol manifestation France, menen kadi men suspanday tawo. E haa yeeso seeɗa, wakkiliiɓe, onon neeniraaɓe amen ɓe, onon banndiraaɓe amen ɓe, onon kotiraaɓe amen ɓe, baabiraaɓe amen, miñiraaɓe amen, e ɓiɓɓe amen, patriote jamaa Lagine on fof, e membre FNDC, membre, tous les militants et sympathisants de FNDC, membre de CTC, membre de Basse-Côte Lagny International. Ko min wiyata on, ko albarka mooɗon, ko kala angasuɗo, jamaa angasuɗo ɗon fof, wondema si tawi ko ɓe mari ngorguyaagal, si tawi ɓe ngorgi, yo ɓe waɗu manifestation. Jooni non ɓe hulii, ɓe firtike. Jooni non menen kadi men suspandi taw. Men ɗo suspandide taw haa yeeso seeɗa. Kono non, Alpha Condé ɗee balɗe mi aray, parce que ɗee balɗe o yahi Boke. Hannde mi alaa tan buy, mi artay kiikiiɗe yeeso seeɗa no gasa, si Allahu lanɗo on jaɓi. Kono non, yo ɓe yurmo Alpha Condé. Alpha Condé ko yahi Boke kon, ko mi inni ko Alpha Condé no nawni. Jamaa fof wii Alpha Condé no nawni. Ko mi wii ko, Fodé Diakité ko wowli kon ko goonga. Yeddugol alaa ton. Alpha Condé no yahude a sikkay boobo penu no janngude yaadu. Si boobo penu, boobo mo duuɓi 1, boobo mo lebbi ou bien duuɓi 1 no hekkitugol yaadugol. Ko non Alpha Condé wona yaarude. Ko ɗum waɗi soriiɓe ɓen no dogude e ɓaawo makko, a sikkay si boobo neene makko dogay ɓaawo makko, himo janngude fii ko honno o yaaraya. Himo janngude ɗum ɗon, fii wata o yeenu neene makko dogay ɓaawo mum. Soriiɓe ɓen kadi ko non ɓe wona e dogirde ɓaawo Alpha Condé fii wata o yanu. Fii wata Alpha Condé yanu, parce que hiɓe anndi Alpha Condé no wayi wa boobo penu. Jooni non, si tawi ɓee ɗoo ko baabiraaɓe maɓɓe non, si tawi ko baaba maɓɓe wona e nawni ni, si tawi ko baaba maɓɓe nawyi ni, a tawi ɓe yurmii mo, a tawi ɓe ittii mo laamu. Kono ɓayri wonaa baaba maɓɓe, ɓe alaa yurmo, si hiɗa anndi ko tuttuɗo bantara waawa yurmude bantara. Bantara kecco. Bantara bajjo. Bantara bajjo, tuttuɗo bantara bajjo, ko on ɗon yurmay bantara. Kono mo tuttaali bantara, on ɗon yurmataa mo. On ɗon ɓoray tun, o yurmataa. Ko ɗum waɗi, ko non ɓe wona e waɗde Alpha Condé, hiɓe ɓorde Alpha Condé, ɓe alaa yurmude mo. Donc, si wonaa ɗum, hannde fow no yii fenaande Alpha Condé, fow no yii Alpha Condé no nawni, fow no yii Alpha Condé no wayi wa sikkay yahuɗo Samoroya. Hiɗo anndi ka feetuɓe ɓen, ka ɓe ñawnday feetuɓe ɓen Samoroya ton. Kindiya Samoroya, jamaa fow no anndi ɗum. Fa Alpha Condé no wayi wa sikkay himo iwde, ko jooni o iwi Samoroya o ari, ou bien hiɓe naɓude mo Samoroya. Fewndo ko o yahata ko. Jooni non jamaa fow yii ɗum ɗo. Fenaande makko kadi, o wii Lagine heege alaa to, Lagine fottal no to, Lagine ngayngu alaa to, Lagine gere alaa to, Lagine heene alaa to. O gañaneede alaa to. O Lagine no nunda e feewal. O Lagine buttal no ton. O Lagine politiquement, o Lagine no fotti. A yii fenaande makko ɗe, parce que mi inni ko kanko woni numéro 1 aduna. Sa dabbay fenoowo, sa feƴƴi e Alpha Condé, a yiyataa fenoowo aduna. Ko Alpha Condé woni aaden fenoowo numéro 1 aduna fow. Wano Alpha Condé fenoowo, fenaande wano Alpha Condé alaa e aduna. Alpha Condé ko aaden fenoowo, ko aaden bonɗo, ko aaden mo yurmataa, mo aaden alaa, mo alaa wonki bani Adama safe, no wayi wa sikkay goɗɗo mo muynaali enɗi bani Adama. Alpha Condé no boni ɓuri Firawna. Kono non, mi aray wonaa hannde, parce que miɗo heñi seeɗa, mi aray yeeso seeɗa. Kono non, temuji ɗin buy no woodi ko débatete. Temu Souleymane Thiangel no woodi, temu o voyage Alpha Condé Boke no woodi, e temuji kadi o viol ko ɓe waɗi ko bandiraawo amen Bella Diallo no woodi, Ruben Sara wondema o journaliste Jomma FM violi bandiraawo amen Bella Diallo. Ɗum ɗon kadi no woodi temuji ɗi, parce que mi yii piiji ɗin, menen no waywa sikkay, no waywa tuukunno ka feɗaande, no waywa goo ko woni laaɓaali, no waywa. Kono non ɓayri men heɓaali taw ko laaɓi, meɗon ɗaɓɓude ko laaɓi, ko ɗum waɗi ni men waawataa prononcude taw, meɗon ɗaɓɓitude jiye ɗen quoi. Parce que si innama viol waɗaama, a tawi no compliqué fii ñaawugol ngol, ko ɓen ndaara, ndartina, analysa, jenta, jentita, analysa, yewta e yimɓe ɓe, annda ko honno hakkille maa ɗen, parce que en fof ko men julɓe, men fof ko men ɗon gondiiɓe, meɗon anndi ko honno piiji ɗin yaarete. Si goɗɗo no viola, ko honno waawa yarde? Si goɗɗo violaaka kadi, ko honno woniri? Hakkille ɗen no, si dengal toowi, hakkille ɗen soroto. Kono non, ɓayri ɗuman no meɗon ɗaɓɓitude jiye ɗen taw, Ko ɗum waɗi men pornosal fii mun taw. Kono non ko yo men anndina on, hannde mi duuɗataa haala. Parce que mi yahay, mi waɗay intervention si Allahu Lanɗo jaɓi, e site, ka page banndiraawo Mar Sissoko si Allahu Lanɗo jaɓi. Jooni non ko ɗum waɗi, ko yo mi ar mi anndina on, ko en gootum, ko en neene gooto, ko en baaba gooto, en senndataako. Kono non, si e fenaande Alpha Condé fejji e keerol. Jooni ɓe ngaygu, ɓe yimɓe RPG ɓe hiɓe haana yurmude Alpha Condé. Alpha Condé tampi, himo nawni, si tawi o yurmanta hoore mum, Alpha Condé no wayi wa sikkay boobo daydo, boobo daydo mo duuɓi 1, duuɓi 2, ou bien si duuɗi duuɓi 3, boobo mo jogorita duuɓi 3 ni, ko non Alpha Condé jogiri. Ndaara hay o nangay micro, ko imo wadde a sikkay o ŋatay micro, o faala yewtude micro, o faala ŋattude micro. A no wama micro him fe, a dera. Donc, parce que hayato a makkinikini, wallahi, Alpha Condé makkinikini. Hayato ler nde yamane dankato inara, hatato inara, seytan nara, hayato ke yande ma, yamane RPG mi rina mukkinikini ma quoi. Donc, a fena nakine quoi. Mari bore Guinée no xame, nga dambe sindi, mfama yare don drote halati. Maintenant, temu ina mo yira, mo la mo na ga débat, temu na yira. Alpha Condé ha boki siga, a ha vidéo fo mo ha sani. Parce que, a ko lo wule fale nara quoi. Maintenant, tan naga, na fala ke ne ube naga Alpha Condé, yanji xame nara, koyra Guinée nara quoi. Mbara fala ube. Ama fala a kabakudu naga a ga fendi Guinée ra. Donc, a kabakudu wa ma fendi fe Guinée na quoi. Parce que a tan Guinée na Mali ma. Ah, wallahi, a ha fe bara makkinikini. Kabakudu na fala xa be minde. Kabakudu mu na fala to, am na fala tina. Ana wule na safe kabakudu fanguma. Mais mo fa fe na fa yaba de, mo fa mana yahandi de halati. Donc, hatina kay na satin, mo fa mana tina, mo bara unu walsa, nga kene nye, na Guinée ke. Donc, nana Rasulullah Muhammad, donc, on vous remercie beaucoup. Nous sommes de cœur avec vous, on est ensemble et on vous souhaite une excellente soirée, bien des choses à la famille et vive la Guinée, vive la paix, vive la compréhension.